Горӕт Орелы арӕзт ӕрцӕудзӕн Беслӕны теракты амӕттӕгты ӕрымысыны номарӕн акци. Ацы аз уыцы ӕбуалгъ цаутыл ӕххӕст кӕны 15 азы. Ӕрвылаз ӕртыккӕгӕм сентябры Уӕрӕсейы сбӕрӕг кӕнынц терроризмимӕ тохы бон. Ацы аз Орелы цӕрджыты хонынц фӕсивӕдон акцимӕ «Мир детям мира». Арӕзт ӕрцӕудзӕн Орелы областы адӕмон сфӕлдыстады центры. Мадзалы архайджытӕ ӕрымысдзысты 2004 азы трагикон цаутӕ. Амӕттӕгты нӕмттӕ та ӕрхъуыды кӕндзысты уӕларвмӕ урс уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ суадзгӕйӕ. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ терроризмимӕ тохӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнг хъӕуы профилактикон куыст кӕнын. Номарӕн мадзӕлттӕ дыккӕгӕм сентябрӕй цыппӕрӕммӕ арӕзт цӕудзысты Екатеринбурджы дӕр. Ам дӕр сбӕрӕг кӕндзысты терроризмимӕ тохы бон. Горӕты ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты дӕр сараздзысты тематикон лекцитӕ, ӕркастытӕ ӕмӕ флешмобтӕ. Сӕ иумӕйаг девиз уыдзӕн «Объединимся вместе против террора». Ацы бонтӕм ма бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд радиопрограммӕтӕ, сывӕллӕтты нывтӕ, плакаттӕ ӕмӕ хуызистыты равдыстытӕ. Скъоладзаутӕн дӕр сараздзысты сабырдзинады тематикӕимӕ урочытӕ. Бамбарын сын кӕндзысты, куыд дарын хъӕуы хи ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ӕрбацӕудзысты ветеранты организацитӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн службӕты минӕвӕрттӕ.